Καλημέρα σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να προλογίσω και να εισαγάγω και να σχολιάσω τον καθηγητή Etienne Balibar. Και ευχαριστώ για αυτήν την τιμή το Τμήμα Πολιτικών Επιστημών, τον Γιάννη Σταυρακάκη και φυσικά τον Γεράσιμο Βόκο, που ήταν επίσης καθηγητής μου και δάσκαλός μου, και θα πω στο τέλος, αν βρω το χρόνο, δύο λόγια για τον Γεράσιμο, που νομίζω ότι δεν είναι η ώρα τώρα, αλλά στο τέλος. Και είναι μια πολύ σημαντική στιγμή για μένα, γιατί βρίσκομαι ανάμεσα σε δύο δασκάλους μου, ειδικότερα, ανάμεσα στον Etienne Balibar και φυσικά στον Γεράσιμο Βόκο. Ο Etienne Balibar είναι ένας από τους σημαντικότερους φιλοσόφους της εποχής μας, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο 10 του Παρισιού της Ναντέρ, ήταν στην Καλιφόρνια, στο Κολούμπια, τώρα είναι στο Λονδίνο. Νεαρός, έγινε γνωστός διεθνώς από την συνεργασία του με τον Αλτουσέρ, στο διαβάζοντας το κεφάλαιο, το 65, αποτελώντας έκτοτε με το μετέπειτα πλούσιο έργο του σημείο αναφοράς στις μαρξιστικές και μεταμαρξιστικές τάσεις. Η ανάπτυξη, ωστόσο, του έργου του και η ορίμανσή του εκτελήθηκε κατά κάποιο τρόπο σε μια δεύτερη και στην ουσία κύρια φάση, περίοδο, μετά το 80, όπου εγκαινίασε ένα ιδιαίτερο φιλοσοφικό ερευνητικό πρόγραμμα στην νεότερη και σύγχρονη φιλοσοφία, καθώς επίσης στην πολιτική και ηθική φιλοσοφία, με εισήγαγε έννοιες όπως η ισοελευθερία, η γκαλιπερτέ, η ιδιότητα του πολίτη, αναλύσεις για τον ρατσισμό και τον εθνικισμό, τη δημοκρατία, την Ευρώπη βεβαίως, τη βία και τον πόλεμο. Η φιλοσοφική στρατηγική του Balibar μπορεί να ειδωθεί ως μια διπλή κίνηση υπέρβασης των ορίων του πεδίου στο οποίο δούλευε πρώτα, μπορούσαμε να πούμε της φιλοσοφίας και του μαρξισμού, μια έξοδος σε διάλογο και συζήτηση με άλλα πεδία, με άλλους κλάδους, και μια επανεπένδυση όσων στοιχείων έβρισκε και ανέλυε στο εσωτερικό πάλι του διευρύνοντος το εσωτερικό του χώρου του και του πεδίου του. Δηλαδή το ουσιώδες χαρακτηριστικό του Balibar είναι μια κίνηση επί των ορίων, μια επιμονή στην παράδοση και συγχρόνως μια θεματολογική ανανέωση. Ο Balibar είναι ένας φιλόσοφος εν ενεργεία. Με αυτήν την προσέγγιση έγραψα μια διατριβή για αυτόν στα τέλη του δεκαετίας του 90 μέχρι το 2005 και είχα τη δυσκολία να αντιμετωπίσω ένα έργο όχι απλώς ανοιχτό, αλλά σε πλήρη εξέλιξη. Το έργο του έχει ένα χαρακτήρα προγραμματικό, όπου διακρίνουμε συνεχείς επανενάρξεις, προκείμενες χωρίς συμπεράσματα, δηλαδή μια ελευθερία να ξεκινάς πάλι από την αρχή, στοιχεία για τα οποία είναι πάντοτε πολύ αργά να διακρίνουμε την ενότητά τους ή πολύ νωρίς για να διαπιστώσουμε την επιρροή τους. Οι προγραμματικές στάσεις του έργου του, αφού δημορφώθηκαν μετά τη μεγάλη αναδιάρθρωση και στροφή του 80, που ήταν μια στιγμή αναθεμελίωσης του, όπως είπαμε, δεν άλλαξαν έκτοτε. Σε γενικές γραμμές, η συνάντησή του με την ιστορία έγινε τότε, μετά από τις ήττες και τις εξελίξεις εν όψει του 1989. Ακόμα και στο θέμα της Ευρώπης, που είναι ένα σημείο ελέγχου των θέσεών του, ακόμα και εκεί βλέπουμε ότι ναι μεν μπορούμε να πούμε ότι δεν επηρεάστηκαν και πολύ τα πολιτικά πράγματα από φιλοσοφικές τέτοιες τοποθετήσεις, αλλά ούτε και αυτό στάθηκε ικανό να αλλάξει ρότα στην φιλοσοφική και θεωρητική του αναζήτηση. Αν υπάρχει κάτι που συγκροτείται στο έργο του Balibar, δεν είναι ολοκληρωμένες θεωρίες, παρά ορισμένες έννοιες και ζητήματα που τον απασχολούν, τα οποία θέτει και μετασχηματίζει συνεχώς. Με αυτή την έννοια, ο Balibar και η φιλοσοφία του είναι ενεργή, το έργο είναι ανοιχτό. Ωστόσο, ακολούθησε τα χρόνια που ακολούθησαν, προέκυψε ένα έργο μεγάλο, πολυδιάστατο και σημαντικό. Στην ουσία, μετά το 2010, η έρευνά του κορυφώθηκε, εκδίδοντας και συγκεντρώνει σε κορυφαία έργα όπως το La Proposition de la Liberté, Violence en Civilité, το 2010, Cito Eugène Sujet, Autre Sede Anthropologie Philosophique, το 2011, Les Universelles, το 2016 κτλ. Το συμπόσιό μας έχει ως αντικείμενο την επίδοση και τη θέση του Σπινόζα στη σύγχρονη πολιτική φιλοσοφία. Για τον Balibar, το ερώτημα της φιλοσοφίας και της πολιτικής είναι πάρα πολύ κεντρικό. Είναι ευαίσθητος δέκτης των προκλήσεων, αλλά και αυστηρός πιστός κληρονόμος, βαδίζει σε ένα μοναχικό δρόμο, γνωρίζοντας ωστόσο ότι υπάρχει ένα και μόνο κριτήριο για να μην αποτελεί φωνή βοώντος εν τη ερήμου. Το κριτήριο αυτό είναι αποκλειστικά ιστορικού χαρακτήρα, δεν προεξοφλείται, ούτε προαναγγέλλεται, δηλαδή δεν προκαθορίζεται από τη φιλοσοφία. Ο Balibar έχει επίγνωση ότι με τη φιλοσοφία μπορεί μόνο να ανοίγει τη δυνατότητα για μια συνάντηση, για μια επικοινωνία για το συμβάν της πολιτικής.
αλλά ταυτοχρόνως έχει επίγνωση ότι μόνο μέσα στο στοιχείο της φιλοσοφίας μπορεί να εργαστεί κανείς. Εκεί μπορεί να ξανασκεφτεί τα προβλήματα χωρίς προκείμενες, δηλαδή ξαναρχίζοντας ελεύθερα, ώστε να έχει μια πιθανότητα να προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα. Τα αποτελέσματα της φιλοσοφίας του δεν καθορίζονται από αυτήν την ίδια, αλλά διατηρούν σε εκκρεμότητα και αναμονή της ιστορίας. Η ιστορία, καθώς είναι ανολοκλήρωτη, δεν μπορεί παρά να ξαναρχίζει κάθε φορά. Υπάρχουν λοιπόν ακόμα και σήμερα ορισμένοι φιλόσοφοι, μελετητές της φιλοσοφικής γραφής και των κειμένων, πιστοί στην πολιτική, ως μια ήδη πάντοτε υπάρχουσα στιγμή σύγκρουσης και συγχρόνως επικοινωνίας και διάδρασης. Φιλόσοφοι που σκέφτονται μέσα στην ιστορία και μέσα στη φιλοσοφία, σκέφτονται την πολιτική και όχι τόσο, θα λέγαμε, στην περίπτωση του Μπαλιμπάρα, την ιστορία ή την επανάσταση. Πρόκειται για ένα μάθημα που μπορεί να εξάγει κανείς από τον Σπινόζα, όπως έκανε ο Μπαλιμπάρα, με έργα όπως ο Σπινόζα και η πολιτική, ο φόβος των μαζών κλπ. Οι μελέτες του για τον Σπινόζα από τη δεκαετία του 80 σημαδεύουν σε μεγάλο βαθμό τη δεύτερη και κύρια περίοδο του έργου του, μέσα σε μια ευρεία θεματολογία. Ερμηνεύει και δίνει βάρος στο ρόλο των παθών και της φαντασίας στη δράση του multitudo των μαζών και στη γνώση που προκύπτει από τα πάθη. Παρατηρούμε και μελετούμε την αμφιθυμία, την διακύμανση της επιθυμίας των ατόμων, των ομάδων και των μαζών, τις καμπές και τις αναστροφές τους, που αποτελούν τη βάση και το υλικό μιας βαθύτερης γνώσης της πολιτικής. Επίσης, την αμφισημία των αποτελεσμάτων αυτής της δράσης, που μπορεί να είναι θετικά τα αποτελέσματα για τη διατήρηση των θεσμών της δημοκρατίας και της χεραφέτησης, αλλά και το αντίστροφο. Αυτό το ερώτημα ακριβώς θα μελετήσει μαζί μας σήμερα ο Μπαλιμπάρ στο έργο του Φρόιντ «Ψυχολογία των μαζών και ανάλυση του εγώ». Ακριβώς αυτήν την αμφιθυμία και την διακύμανση της επιθυμίας και των αποτελεσμάτων μέσα στο στοιχείο της μάζας. Η βασική του έννοια είναι η έννοια της διατομικότητας. Trans-individualité. Μία εξ αυτών λοιπόν των πολλών εννοιών θα απασχολήσει και σήμερα την παρέμβαση του Μπαλιμπάρ. Απέδωσα τον όρο στα ελληνικά ως διατομικότητα το 2005 και στο σχετικό τόμο από τις εκδόσεις Νήσος που εκδόσαμε το 2014. Μέχρι τότε αποδίδονταν ως υπερατομικό, κυρίως από τους λαγανικούς, που σημαίνει το πέρα από τα άτομα. Επίσης όμως, επιδιώκουμε να τονίσουμε τη σημασία των σχέσεων μεταξύ των ατόμων. Γι' αυτό το αποδίδουμε ως διατομικότητα. Άλλωστε, το πρόθυμα trans παραπέμπει σε σχέσεις ανάμεσα αλλά και πέραν των ατόμων. Με αυτές τις βοηθητικές εισαγωγικές παρατηρήσεις, ας δώσουμε τον λόγο στον φιλόσοφο να ακούσουμε τι έχει να μας πει και θα επανέλθουμε στο σχολιασμό μετά. Ευχαριστώ. Merci Aris, merci Michalis pour cette présentation extraordinairement généreuse et affectueuse. Je suis très heureux, très honoré d'être ici avec vous tous. Je viens toujours, je reviens toujours à Thessalonique avec le même plaisir et je dirais aussi avec la même émotion. Et c'est particulièrement le cas aujourd'hui, évidemment. Ah ben, Gerasimos a disparu, alors c'est... C'est particulièrement le cas aujourd'hui, puisque plus encore que d'habitude, que chaque fois, le pivot, l'interlocuteur... privilégié à qui je vais m'adresser en même temps qu'à vous tous et à tous ses amis et mon très cher Gerasimos Vokos. Alors, on vient déjà de parler du rôle qu'il a eu comme professeur, comme penseur, comme intellectuel public dans cette ville et dans ce pays. Il est inutile que je le répète, je veux simplement lui dire que chacune de nos rencontres est pour moi inoubliable et que la façon dont se sont trouvées toujours mêlées, combinées, la philosophie, la politique, la musique, la bonne cuisine et l'amour du monde, on pourrait dire les choses de cette façon,
sont dans ma vie, comme dans celle de beaucoup d'autres ici présents, une chose très importante. Alors, le titre que j'avais annoncé était très ambitieux et très compliqué. Michaelis Partidis vient déjà, d'une certaine façon, de vous en prévenir. J'ai été amené à restreindre un peu le champ de mon exposé. Comme le titre général du colloque, c'est Spinoza, politique et philosophie, vous vous attendez sans doute à ce qu'il soit essentiellement, sinon uniquement, de questions de Spinoza. Et en fait, moi, je vais vous parler de Freud, mais je vais vous parler de Freud dans la perspective d'une comparaison, d'une confrontation avec Spinoza, qui pour beaucoup d'entre nous, et d'ailleurs d'une façon générale aujourd'hui pour tous les chercheurs qui travaillent sur ce philosophe et à partir de lui, constitue un moment indispensable de la réflexion. Donc je vous prie de m'excuser si je déçois certaines de vos attentes, et j'espère d'un autre côté alimenter la discussion collective. L'essai que j'avais prononcé en 1993 devant l'assemblée annuelle de l'association Ed Spinoza Huys à Rijnsburg, aux Pays-Bas, ensuite publié d'abord en anglais sous le titre Spinoza From Individuality to Trans-Individuality, semble avoir été en partie à l'origine d'un intérêt soutenu en plusieurs langues pour le sens et les usages possibles en philosophie, en politique, dans les sciences sociales, de la catégorie du trans-individuel dont Michaelis Partidis vient de préciser les conditions de traduction et dont j'indique au passage qu'il a aussi, comme on le verra sans doute tout à l'heure, substantiellement contribué lui-même à son élaboration. Cela tenait en particulier, je crois, au rapprochement que j'y opérais entre une caractéristique fondamentale de la pensée de Spinoza, qui le met à part dans l'histoire de l'ontologie classique, déjà identifié sous un autre nom par Alexandre Matron, et la terminologie choisie par un philosophe contemporain, alors mal connu et peu reconnu, Gilbert Simondon, qui en avait fait le pivot de son propre système, dont il espérait un bouleversement simultané des modes de pensée de la nature et de la culture. La situation a beaucoup évolué depuis, d'abord et avant tout parce que la pensée de Simondon est devenue une grande référence philosophique rayonnant à travers les frontières. On le doit à la publication posthume de très nombreux inédits, ainsi qu'à la multiplication des discussions de son œuvre, au premier rang desquelles il faut, en français, placer les travaux de Muriel Combes. Ensuite, parce que le réseau des analogies et des affinités s'est fait de plus en plus dense entre l'idée que se fait Simondon du transindividuel, idée centrée sur l'individuation comme catégorie ontologique et morphologique, et d'autre part, les objectifs d'une philosophie contemporaine, du devenir, de la transformation collective, de la plasticité des institutions, remettant en cause les oppositions métaphysiques traditionnelles entre le règne de la nécessité et celui de la liberté. Est-ce que ça va comme vitesse ? Ça va ? Oui, bon. D'accord. Pour Simondon, à l'opposé du schème illémorphique, la forme individuelle n'est ni le but ni le modèle sur lequel se réglerait une formation de l'individu. Elle n'est que le résultat instable d'un processus qui est en soi infini. L'individuation, selon Simondon, occupe toujours une place intermédiaire entre un potentiel qu'il appelle pré-individuel, qu'elle exprime mais n'épuise jamais, et un dépassement trans-individuel dans lequel elle est toujours déjà engagée. Et d'autre part, elle doit être pensée comme l'état singulier, momentané d'une relation
ou d'un ensemble de relations à la fois internes et externes dont les termes ne lui préexistent pas. C'est en raison de ces caractéristiques transgressives de l'ordre philosophique établi que j'avais cherché chez Simondon une inspiration et une caution dans ma tentative pour relire ensemble Spinoza et Marx au titre de ce que j'avais appelé, je n'étais évidemment pas l'inventeur de cette formule, une ontologie de la relation. Sans en perdre tout le bénéfice, je voudrais cependant aujourd'hui explorer en parallèle une autre voie, ne serait-ce que pour ne pas donner l'impression, à mon avis trompeuse, que le transindividuel constitue l'objet identifié sans équivoque autour duquel on pourrait d'ores et déjà rassembler toute une famille philosophique, alors qu'il s'agit plutôt, en tout cas à mes yeux, du nom programmatique recouvrant une sorte de voie négative, de via negativa, conduisant hors des métaphysiques du sujet et de la substance et ouvrant à plusieurs possibilités d'interprétation. Mais j'invoquerai deux raisons plus précises. La première, c'est que la conception de Simondon est prise, reste prise, à propos de l'idée, dans une antinomie, à propos de l'idée de nature, qui pour lui devrait permettre de penser à la fois un principe général d'évolution, faisant émerger l'ordre humain à partir des ordres physiques et vital ou biologique inachevé qui le précède, et d'autre part la disposition au collectif, à la vie collective, qui spécifiquement est immanente aux relations humaines. On peut se demander s'il n'y a pas là une simple transposition de l'opposition classique du déterminisme et de la liberté, mais de toute façon cette antinomie appelle une solution critique. Ma seconde raison, c'est que Simondon refuse de se placer sur le terrain de l'anthropologie philosophique pour analyser ce dont on parle quand on traite de rapports sociaux, non pas simplement comme un doublet ou un redoublement de l'être en commun originaire, mais comme un problème auquel des sociétés diverses, des moments historiques et des configurations politiques antagoniques apportent toujours des solutions qui demeurent irréductibles à un principe unique. On risque alors de retrouver, à partir de l'individuation pensée comme un processus, l'antithèse métaphysique de l'individuel et du collectif à laquelle on avait cherché à échapper. Et surtout, on manque, à mon avis, d'une médiation critique entre le discours de l'ontologie et celui de la politique, ce qui expose leur articulation à fluctuer entre une fondation normative et une sorte d'indétermination anarchique. Je n'en conclus pas que l'idée d'une ontologie de la relation, dont je me suis moi-même servi, soit absurde ou inutile, mais j'en déduis qu'il peut être profitable, à ce stade d'exploration d'une nouvelle grammaire pour la philosophie, de revenir encore une fois à l'examen comparé des discours classiques qui ont exploré, chacun à sa façon, qui ont exploré différentes façons de critiquer ou de refonder l'anthropologie philosophique en prenant le contre-pied des oppositions de l'individuel et du collectif, ou de l'existence particulière et de l'essence humaine universelle, de façon à déployer autant que faire se peut toutes les virtualités de cette voie négative. C'est ce que je voudrais faire d'une façon inévitablement sommaire dans un essai dont cet exposé constitue une ébauche partielle, en conservant particulièrement à l'esprit trois ordres de considération. Premièrement, toutes les philosophies dont on peut dire que, à un moment ou à un autre de leur discours,
Elles ont préfiguré ou initié une théorisation de la condition transindividuelle, ont mis en œuvre une procédure de double rejet des abstractions ontologiques qui forcent l'anthropologie à localiser l'essence de l'homme soit dans l'individu au détriment de la communauté, soit dans l'être social au détriment de l'individu. La figure logique qui donne son impulsion à leur recherche est donc un ni-ni portant sur les termes contraires, et le problème qui en résulte est de savoir à quel moment et sous quelle forme, avec quelle fonction pratique, une polarité de l'individuel et du collectif devra être reconstituée. Deuxièmement, le sens même de la discussion et l'orientation de l'enquête dépendent directement de la façon dont on construit le paradigme comparatif qu'on est amené à baptiser classique. Dans un très beau livre paru en 2016, The Politics of Transindividuality, notre collègue, notre jeune collègue Jason Reed, construit une scène primitive qui confronte entre eux trois discours critiques, Spinoza, Hegel et Marx. Ils auraient, selon lui, en commun de démontrer que l'individualité isolée est une apparence produite aux yeux de ses porteurs eux-mêmes par le fonctionnement du rapport social. Je ne suis pas en désaccord avec cette thèse. Si néanmoins je veux substituer ici Freud à Hegel, c'est parce que je veux montrer que chez tous les auteurs concernés, la présence d'une détermination spécifiquement inconsciente, ou si l'on veut, d'un double fond dans la définition du rapport social. Ceci confère, d'une certaine façon, un privilège à Freud et ne peut être sans rapport avec le fait que chez lui, l'énonciation de ce double rejet, ni individualisme, ni collectivisme ou organicisme, soit en fait la plus explicite. Troisièmement, le concept de rapport est essentiellement équivoque en philosophie. Peut-être se dit-il en autant de façons que l'être lui-même. Et par décision méthodologique, nous devons poser que la détermination du rapport en général comme un rapport social ne suffit pas à réduire cette, comme chez Marx par exemple, ne suffit pas à réduire cette équivocité. Il s'agit au contraire de déployer comme tel. En particulier, nous ne devons pas décider que l'un des protagonistes du débat que nous instituons, Marx en particulier, mais aussi bien Spinoza ou Freud, détiendrait la vérité de ce qu'est le social. En fait, notre hypothèse de travail, c'est que le social ou l'être social doit être reconduit à la catégorie du rapport, mais qu'il y a, à l'époque moderne, plusieurs façons de penser le rapport, ce que recouvre précisément l'idée du transindividuel. Je voudrais maintenant reprendre cette question, point par point et partiellement, et pour aujourd'hui, puisque j'ai déjà eu souvent l'occasion de m'exprimer sur Spinoza et Marx, je me concentrerai sur Freud, qui représente à mes yeux, non pas, je le précise à nouveau, une synthèse des points de vue précédents, mais une voie d'approche, la meilleure peut-être au départ, vers ce qu'ils ont en commun et aussi ce qui, bien sûr, les distingue. Au sein de l'œuvre de Freud, j'opère encore une réduction en privilégiant le livre, le petit livre célèbre, paru en 1921, « Psychologie des masses ou analyse du moi »,« Massenpsychologie und ich analyse » en allemand, auquel je me référerai à l'occasion sous le titre abrégé de « masse » ou de « masse ». Parce que je considère que sa théorie de la corrélation entre la formation du moi et celle des groupes ou des masses constitue le moment clé dans le dépassement de l'opposition
entre une psychologie individuelle et une psychologie collective ou sociale qui affecte la définition même de l'inconscient. C'est ce que je propose d'appeler le moment du transindividuel dans l'œuvre de Freud. L'autre raison que j'ai de privilégier ce texte, Massen, c'est qu'il s'agit d'un des textes qui marque véritablement un tournant dans l'histoire de la philosophie politique, hors duquel en particulier la configuration du XXe siècle européen demeurerait inintelligible. Naturellement, ces deux points ne sont pas indépendants. Il y a entre eux, j'en suis convaincu, un rapport de présupposition réciproque. Avec d'autres et après d'autres, j'ai soutenu que si l'introduction du concept de l'inconscient transforme radicalement notre intelligence du champ politique, l'inverse n'est pas moins vrai. L'interférence avec le politique ne va pas, sans doute, sans tension ou sans contradiction, mais elle est comme telle exigée, requise par la définition de l'inconscient, en tant que celui-ci, précisément, n'est réductible ni à de la psychologie individuelle, ni à de la psychologie sociale. On peut faire l'hypothèse que ce qui n'est ni individuel, ni social, est précisément politique, bien que, en un sens, à déterminer. Je ferai alors observer de façon formelle que tout le texte de Freud peut être placé sous le signe des renversements et de la réversibilité. Il existe une profonde solidarité entre ces différentes opérations qui portent sur des antithèses fondatrices de la philosophie, de la politique et de l'épistémé sous-jacente aux sciences humaines, dans le champ desquels l'œuvre de Freud inscrit un contrepoint polémique. C'est le cas en premier lieu pour les antithèses de l'individuel et du collectif ou du social, d'une part, du normal et du pathologique, d'autre part. Et je voudrais essayer de montrer que les deux choses sont très étroitement liées. Sur le premier point, on note dès l'ouverture du texte de Freud une prise de position prudente, mais claire, contre l'idée d'opposer entre elles une individual psychologie, psychologie individuelle, et une sociale oder massenpsychologie, psychologie sociale ou psychologie des foules, comme disait un peu avant Gustave Le Bon. Cette opposition, selon Freud, doit être dépassée, et évidemment pour lui, c'est à la psychanalyse qu'il appartient d'en procurer les moyens. Mais la suite du livre montre qu'il y a au fond deux façons de l'entendre. Il y a ce que j'appellerais une façon logiquement faible. C'est celle qui consiste à montrer que les phénomènes de psychologie individuelle et de psychologie collective ne sont pas vraiment séparables, qu'ils sont au contraire toujours complémentaires. Il serait donc rationnel de les étudier ensemble dans le cadre d'une même science. Mais au-delà, il y a une façon logiquement forte, celle qui consiste à démontrer par une construction théorique que l'individuel et le collectif relèvent d'une seule structure, dont ils constituent des pôles ou des fonctions elles-mêmes réversibles. Tel est au fond le point de vue qu'élaborera progressivement le texte et dont le moment fort est constitué au chapitre 8 par le dessin et l'interprétation du graphe de l'identification. Alors, Michalis, je crois que... voilà. Magnifique, merci. Du graphe de l'identification, où est-ce que j'en suis? Oui. En tant qu'il peut se lire dans un sens ou dans l'autre, c'est-à-dire de la gauche vers la droite ou de la droite vers la gauche, c'est-à-dire soit de la division du sujet, qui se situe ici à gauche, entre un « moi »,« i », et un moi et un idéal du moi, ich idéal, vers la droite, c'est-à-dire la substitution d'un seul et même objet extérieur, ce qui est marqué ici par une croix ou par un X, aux objets sur lesquels est fixée la libido dans l'état amoureux, donc vers ce
qu'ils ont mis en commun et qui, de ce fait, les rend indistinctes, soit inversement, dans l'autre sens, et c'est ce qu'indiquent en particulier les flèches de rétroaction que vous voyez sur le dessin de Freud, de cette indistinction de l'objet d'amour, cette indistinction libidinale, vers la division qu'elle induit dans le sujet. En se référant explicitement à l'idée que l'amour et l'hypnose constituent, alors c'est une expression tout à fait extraordinaire en allemand, Massenbildungen zu zweit, c'est-à-dire des formations de masse à deux, et que l'hypnose en particulier n'est pas un terme de comparaison externe avec la masse parce qu'en réalité c'est la même chose, elle lui est identique, Freud prépare un renversement encore plus radical qui s'accomplira effectivement dans le chapitre final intitulé ironiquement « Nachträge », c'est-à-dire « après-coup » ou « supplément ». Il consistera à présenter l'individualisation elle-même comme un cas particulier de la formation de masse, en tant évidemment que celle-ci est une formation inconsciente. De l'introduction à la conclusion du livre, le primat et même l'autonomie de la psychologie individuelle ont été renversés, non pas au profit d'un primat du social ou du sociologique, mais au profit de leur équivalence dans la dépendance, sous la dépendance d'une même structure, c'est celle qui est dessinée ici, disons le transindividuel. Je trouve formidable évidemment que Freud ait dessiné le transindividuel. On voit se profiler ici la possibilité de définir ou de caractériser la psychanalyse en tant que science précisément par cette opération qui, je vais essayer de le montrer, a une signification politique de part en part. Mais auparavant, il faut en combiner les effets avec ceux d'un second renversement, non moins décisif, non moins politique, celui qui affecte les catégories du normal et du pathologique. Ce point est parfois difficile dans le principe parce que, à travers son œuvre, Freud a beaucoup oscillé entre les différentes positions possibles sur ce point, allant depuis la reprise du postulat fondateur de la médecine positiviste, suivant lequel le pathologique est une déviation du normal, jusqu'à l'idée que le normal est au fond un pathologique qui s'ignore, ou encore à l'idée que la psychanalyse suspend en fait, de façon quasi nietzschéenne, toute distinction de ses valeurs. Mais dans le livre Massen, une opération extrêmement claire et radicale est menée, qui porte à la fois contre les représentations communes et contre l'élaboration théorique, en particulier celle qu'avait proposée Gustave Le Bon dans « La psychologie des foules » de 1895, un best-seller constamment réédité jusqu'à aujourd'hui, traduit en allemand en 1912, à qui pourtant Freud lui-même emprunte toute une description, toute une phénoménologie, mais dont il renverse complètement le sens. Pour Le Bon et les théoriciens de la psychologie des foules en général, la constitution de celle-ci, et il pense surtout aux foules révolutionnaires, anarchistes, la constitution de celle-ci, sur l'exemple privilégié des mouvements révolutionnaires caractérisés par leur puissance de suggestion et par la croyance de ceux qui y adhèrent dans la toute-puissance des idées, ainsi que par la suspension des capacités morales et rationnelles, donc par la régression à un stade primitif ou infantile, est un phénomène pathologique par excellence. Il définit une pathologie de l'ordre politique contre lequel l'État et la société doivent se défendre. Pour Freud, au contraire, les processus affectifs et cognitifs qui dégradent la capacité du sujet de juger de façon autonome et anéantissent en quelque sorte la rationalité du collectif s'appliquent d'abord
aux institutions de l'ordre établi, dont il prend pour exemple l'Église et l'armée. Ce sont là, nous dit Freud, les véritables foules primaires ou primitives, et il n'est pas exclu d'entendre ici un jeu de mots à l'intérieur de la théorie psychanalytique. Il faut entendre en effet que pour assister au surgissement et au développement au grand jour d'un processus primaire, le processus typique des associations inconscientes d'affects obéissant au principe de plaisir, il n'est aucun besoin de se pencher sur des phénomènes sociaux et politiques considérés comme pathologiques, en même temps que comme criminels, par la rationalité dominante. Il faut au contraire observer le ressort de la cohésion des institutions et de l'adhésion qu'elles commandent. Ou plus exactement, il faut considérer ces institutions comme des mécanismes de défense contre les phénomènes de désagrégation qui les menacent toujours de l'intérieur et contre lesquels elles doivent mobiliser en permanence les puissances de la pensée et de l'affectivité inconsciente, qui sont pourtant fondamentalement de même nature. Dans le chapitre 5 de son livre, Freud identifie très précisément ces phénomènes. Pour l'armée, il cite la panique ou la débandade, et pour l'Église, le sectarisme ou l'intolérance. Ainsi, l'armée apparaît comme cette organisation tissée de libido qui résiste à la panique à moins qu'elle ne lui cède. De même que l'Église apparaît comme cette organisation qui résiste à l'intolérance à moins qu'elle ne lui cède. Ce renversement est capital politiquement, car tout à la fois il déconstruit les thèmes idéologiques de l'ordre et du désordre, et il introduit au cœur de la politique une dimension fondamentalement impolitique, j'emprunte cette catégorie en particulier à Roberto Esposito, hors de laquelle le concept de la politique est vide, dénué de signification. La politique est une violence qui se retourne contre elle-même et se donne ainsi la figure de l'ordre, de la cohésion. Mais il est tout aussi capital psychologiquement, ce renversement, parce qu'il fait de l'inconscient la matrice ou le jeu de représentation et d'affect qui fixe les individus dans la modalité d'une liaison collective ou d'un conformisme collectif, ou bien au contraire les précipite dans l'élément incontrôlable d'une déliaison subversive ou autodestructrice que le discours dominant appelle en général anarchie. Entre les deux points que nous venons d'évoquer, il y a d'ailleurs une étroite connexion, car le jugement de normalité qui vient des individus ou s'applique à eux est conditionné par le maintien d'une distance entre la personnalité individuelle et l'incorporation au mouvement de masse. Et inversement, les institutions et les situations sociales sont jugées tantôt normales, tantôt pathologiques, selon qu'elles favorisent ou abolissent la distance entre l'individu et le collectif. L'opposition des deux pôles de la psychologie est une fiction entretenue par un ordre social qui repose pourtant en dernière analyse sur leur indistinction. Avant d'en venir à un troisième renversement, ou du moins à une troisième ambivalence, celle qui affecte la notion de régression, je peux maintenant séjourner un instant dans les développements qui se fondent sur cette double subversion des antithèses ou des oppositions reçues. Celle qui suspend, je le répète, la distinction de l'individuel et du collectif au profit d'une structure transindividuelle, et celle qui suspend l'opposition du normal et du pathologique au profit d'un processus primaire qui les commande l'un et l'autre comme des modes d'existence relatifs et relationnels. C'est évidemment au niveau des descriptions et interprétations qu'il propose pour le fonctionnement des grands appareils étatiques que sont l'armée et l'Église,
qu'apparaît le plus immédiatement l'indistinction du registre politique et du registre psychanalytique. Je les ai cités à l'instant comme des exemples, mais il est clair qu'il faut maintenant revenir sur cette qualification. L'armée et l'Église ne sont pas, ne peuvent pas être de simples exemples, parce que leur caractère, que Freud appelle artificiel ou construit, künstlich, paradoxalement combiné à un haut degré d'organisation et de stabilité, repose à la fois, selon lui, sur une contrainte externe et sur une liaison libidinale ou structure de liaison libidinale entre les sujets. Il repose donc aussi sur la combinaison surdéterminée d'une nécessité et d'un choix, ou d'une adhérence et d'une adhésion, toujours les deux à la fois, qui ne peut venir que d'une certaine histoire. En replaçant cette discussion dans son contexte historique, celui de la dissolution de l'Empire austro-hongrois sous l'effet de la guerre et de ses propres tensions sociales internes, il est difficile de ne pas supposer que cette combinaison a en fait pour signification de décrire l'articulation des deux piliers de l'État, ou de l'État d'un certain type autoritaire. Voire même, elle nomme métonymiquement l'État. C'est de cela que Freud parle ou parlerait. Dans la terminologie d'Althusser, qui évidemment s'est beaucoup inspiré de ce texte de Freud, on pourrait dire que l'armée et l'Église constituent deux grands appareils idéologiques d'État dont le ressort interne est la structure libidinale de l'amour du chef réel ou imaginaire, ou mieux encore, forment ensemble ce qu'il faudrait appeler au singulier l'appareil idéologique de l'État, dont les ressorts sont essentiellement inconscients, bien que visibles en quelque sorte à ciel ouvert. Mais alors la question ne peut pas ne pas se poser de savoir pourquoi Freud ne prononce pas ce mot « État » élude la référence à l'État comme tel, alors que toute son analyse semble la supposer et contribue ainsi à la possibilité de dépolitiser sa propre analyse du politique, du moins aux yeux de ceux pour qui le concept du politique est indissociable d'une référence à l'État. Une première possibilité serait de suggérer que l'État doit être considéré ici comme une cause absente, agissant par substitution, dont les effets sont observables dans le champ des phénomènes psychiques, mais dont l'origine historique lui est en tant que telle extérieure. Une possibilité inverse consiste à voir dans la construction freudienne de l'institution une ruse, évitant de toucher explicitement à ce qui, au même moment, 1921-1922, forme l'objet d'un violent dilemme, à savoir l'État ou la Révolution. Mais éclairant du même coup ce fondement impolitique de toute politique, et que les partisans, aussi bien que les adversaires de la stabilité de l'État, ne peuvent que méconnaître, bien qu'ils suivent en réalité des voies prescrites par l'inconscient, celles de l'Édipe, du complexe d'Édipe, qui conduit à choisir d'un choix qui n'en est pas un choix évidemment contraint, entre l'amour excessif du père d'un côté et sa détestation ou son rejet de l'autre. Enfin, une troisième possibilité qui participe des deux précédentes, mais en déplace l'enjeu, consiste à supposer que Freud, en réalité, recherche par les moyens de la psychanalyse une possibilité de penser la différence entre différents types d'états. Notons, sans pouvoir y insister ici, que c'est dans cette incertitude que va venir s'insérer, immédiatement après la publication de l'essai de Freud, l'objection du grand juriste et théoricien politique
Hans Kelsen, à qui Freud lui-même, ensuite, j'ai essayé de le montrer, répondra indirectement dans son ouvrage suivant. Objection qui consiste à reprocher à Freud d'avoir traité de l'État ou de sa capacité normative, c'est le même vocabulaire que celui de Habermas aujourd'hui, en éludant la spécificité du droit, qui est à la fois une contrainte et une idéalité dans la construction de l'institution. Je laisse de côté le développement de cette discussion, et pour l'instant, si nous en restons à Massen, avec sa cause absente ou son point de fuite, l'État qui se cache derrière l'armée et l'Église, différentes caractéristiques structurales peuvent être évoquées. Je vais me contenter de les signaler avant de conclure. La première concerne la double modalité des identifications que recouvre l'usage extensif du mot « chef », en allemand « Führer ». Dans le cas et le type de l'armée, le chef est réel, disons plutôt qu'il est vivant, visible, même si l'investissement libidinal dont il fait l'objet est, bien sûr, fantasmatique. Et cette réalité vivante, qu'on est tenté d'appeler une incarnation, colore également les preuves d'amour que les membres de la foule militaire attendent de lui ensemble et séparément. Dans le cas et le type de l'Église, dont Freud nous indique que ce qu'il a en tête, c'est fondamentalement l'Église catholique, le chef véritable, c'est-à-dire mystique, n'est pas le pape, mais le Christ. C'est donc une idée, c'est-à-dire qu'il est un mort représenté comme porteur de la vie même des vivants. Et cette modalité colore, elle aussi, la modalité fantasmatique de la liaison libidinale qui implique une sublimation ou une désexualisation. Au total, ce qui apparaît surtout, c'est la division intrinsèque de l'idée d'un objet ou d'un modèle des identifications. Si on ne parle pas des identifications, simplement des identifications repérables dans différents contextes, mais de l'identification elle-même au singulier, comme structure ou mécanisme constitutif de la vie sociale, on voit que l'identification requiert à la fois les deux modalités, réelle et idéale, toutes deux inscrites dans le champ du fantasme. Et c'est leur complémentarité qui contient l'efficacité de la liaison à laquelle Freud donne le nom générique de masse. C'est pourquoi il faut qu'il y ait à la fois l'armée et l'Église, parce que toutes les institutions fondamentales qu'il veut, dont il veut expliquer le fonctionnement, d'une certaine façon, tiennent un peu de l'armée et un peu de l'Église dans des proportions variables. Pensons aux partis politiques, par exemple. Mais du même coup, l'exposé de Freud comporte encore d'autres élisions ou silences étonnants. L'une d'entre elles, l'une de ces élisions, concerne le fait que les foules ou certaines d'entre elles ne sont pas seulement fondées sur la mise en commun de l'investissement libidinal, mais sont effectivement sexuées, construites sur une utilisation interne ou externe de la différence des sexes. Freud, dans ce livre, est étonnamment silencieux sur ce point, élusif, ce qui confère aussi, je pense, le caractère d'un déni, d'une dénégation à la façon dont il exhibe l'homosexualité constitutive des institutions qu'il décrit, sans jamais la nommer comme telle. De même, il est élusif sur le fait que les identifications mêmes dont il parle, à travers l'armée et l'Église, ne sont pas seulement des identifications à un modèle positif, le chef qu'on admire et qu'on adore, qu'on révère, ou bien l'exemple du Christ dont on veut s'inspirer, mais aussi des identifications négatives par rejet et exclusion de l'ennemi ou du corps étranger. Autrement dit, ce sont des identifications par la haine
et pas seulement par l'amour, un point que Spinoza, au contraire, met systématiquement en valeur. Je me tourne maintenant vers une deuxième série de questions, celle que j'ai rattachée à l'idée d'une ontologie de la relation ou d'une élaboration spécifiquement freudienne de l'ontologie de la relation. Il s'agit aussi, évidemment, d'une anthropologie, et si l'on suit mon argumentation, on dira que cette anthropologie, comme celle de Hobbes, de Spinoza ou de Marx, est de part en part politique. Mais ce qui nous importe, c'est d'essayer de préciser son originalité dans le traitement des catégories qui sont traditionnellement celles de l'ontologie. Contrairement aux apparences, le point de vue de Freud n'est pas individualiste, mais il n'est pas non plus holistique. Il ne postule aucune préexistence, aucune éminence du tout par rapport aux individus. On peut même supposer, en revenant une fois de plus à la menace constitutive permanente de la dissolution, qu'il faut conjurer cette menace par une identification réitérée. C'est ce qui permet la représentation fantasmatique du corps social ou du corps politique, que ce soit comme un peuple, comme une race ou comme une fraternité, à savoir l'exclusion des corps étrangers. Mais les éléments qui entrent dans la construction du tout ne sont pas directement les individus, ce sont les affects des individus liés à des représentations de ce qui les rend semblables et dissemblables. Autrement dit, ce sont des relations, les relations des individus qui sont données en même temps qu'eux ou ne font qu'un avec eux, même si elles les divisent autant qu'elles les unissent. Freud est ici étonnamment proche de Spinoza et à un moindre degré, je dirais, de Marx. La société dont il nous parle n'est pas une composition d'individus, c'est une composition de relations. Et pour cela, c'est le sens même du graphe à la fin du chapitre 8, les relations doivent se conjuguer entre elles, suivant le schéma d'une double mimesis ou imitation, en fonctionnant à la fois horizontalement. Alors en réalité le schéma est bizarre parce que ce que je serais tenté d'appeler moi horizontalement, c'est la liaison entre les lignes superposées. Entre des semblables, pas bon, chaque ligne est un individu ou un sujet plutôt qui se perçoit comme semblable à d'autres, et verticalement, ce qui en réalité fonctionne plutôt dans ce sens, comme identification à un modèle, lui aussi imaginaire, dont la puissance d'attraction et de suggestion induit par un effet en retour la scission du sujet. Je laisserai ici de côté les analogies et les différences que cette articulation doublement mimétique formant la structure de l'identification comporte avec les constructions classiques du contrat social. Et j'insisterai sur une dernière conséquence, précisément parce qu'il n'est ni individualiste ni holistique, le schéma freudien ouvre symétriquement à la double question des modalités de la totalisation ou de la réunion, si vous voulez, des sujets dans une seule unité, et des modalités de l'individualisation. Ces deux questions sont symétriques, mais elles ne sont pas immédiatement inverses l'une de l'autre. Elles s'inscrivent dans une typologie des effets de la structure, qui est une typologie des variantes de l'être en relation telles que la psychanalyse permet de les interpréter. Le tableau en est fourni dans le dernier chapitre intitulé, je l'ai déjà cité, Nachträge, supplément ou après-coup, où Freud désigne toutes les modalités de l'être en relation, donc de l'être tout court, au sens psychique du terme, comme des formations de l'inconscient qui sont des formations de masse. Sa typologie suit un critère apparemment arithmétique, 1, 2, beaucoup, c'est-à-dire plus de 3, et elle n'est pas sans évoquer fortement les descriptions de Simmel dans la période précédente. Il y a, comme on sait, 4 types de masse. La masse à plusieurs, zu vielen, c'est-à-dire formellement plus de 3, c'est la masse institutionnelle, composée,
construite ou au contraire en voie de décomposition. Puis il y a les masses à deux, masse zu zweit, dont, c'est-à-dire les couples, dont le principe est antithétique. Et Freud en propose deux modalités opposées entre elles. D'un côté, la relation d'amour, de l'autre, la relation hypnotique, dont la séparation permet d'interpréter la présence dans le fonctionnement des institutions aussi bien que dans les circonstances de l'existence individuelle de deux grands principes correspondant au moins indirectement à la dualité du modèle identificatoire dont je parlais il y a un instant. D'un côté, c'est la lignée amour, ce que Freud appelle la surestimation de l'objet, c'est magnifique, ou la dénégation de ses défauts. Qu'est-ce que c'est qu'aimer quelque chose ou quelqu'un? C'est le voir plus beau, plus grand et plus et possédant plus de qualités que peut-être il ou elle n'en a en réalité. De l'autre, c'est la lignée hypnose, hein, qui est très utile pour comprendre ce que c'est qu'un professeur, par exemple. Hein, bon. Ce que Freud appelle la suspension du jugement de réalité. La suspension du jugement de réalité veut dire que le sujet délègue à l'autre, qui peut être un führer, en effet, un professeur dans sa classe, ou un chef de parti, évidemment, ou qui peut être une idéologie plus abstraite, le soin de juger de ce qui est réel ou ne l'est pas. À laquelle le sujet, épreuve de réalité, à laquelle le sujet renonce pour lui-même en installant en quelque sorte la vérité dans l'autre. Et pour finir, c'est évidemment le plus remarquable, il y a ce que Freud appelle la masse à un, c'est-à-dire l'individu en tant qu'effet aléatoire, intrinsèquement fragile d'une certaine modalité des relations précédentes qui isolent les uns des autres ceux qui les portent. Cette idée avait été énoncée d'emblée, je m'arrête, hein, au début du texte, et elle reparaît à la fin d'une façon qui est désormais fondée en théorie, mais aussi avec une variante extrêmement significative que nous pouvons considérer comme l'indice d'une profonde difficulté à l'intérieur de la construction freudienne. Car à cet isolement, qui est donc lui-même un phénomène de relation et qui est une fonction de la masse, il faut à Freud des modèles expérimentaux, même généralisés, qui en fassent ressortir la modalité vécue. L'introduction du livre cite, bien qu'avec précaution, l'autisme, récemment défini par Bleuler, alors que la conclusion renvoie, elle, à la névrose, qui est, pourrait-on dire, c'est la leçon la plus immédiate de la psychanalyse, notre condition commune. Que sommes-nous pour la psychanalyse, sinon tous névrosé. Or, ce n'est vraiment pas la même chose. Un modèle autistique suggère que le rapport de l'individualité à la masse par l'intermédiaire de la relation affective est essentiellement négatif ou même destructif. Il décrit un arrachement, et d'abord un arrachement au langage ou à la communication. Il oblige à en revenir à une opposition du normal et du pathologique. Soit que le pôle du pathologique soit assigné à l'individu, soit que de façon projective, il soit assigné à la société ou à l'institution dont l'individu est la victime. Mais il a l'avantage non négligeable, ce modèle autistique, de suggérer que l'extrême violence est la possibilité immanente des processus d'individualisation, en tant qu'ils sont eux-mêmes des modes de socialisation, de même qu'elle est la possibilité immanente des processus d'agrégation ou de groupe. Ça peut toujours mal tourner, et peut-être même ça doit inévitablement mal tourner, pour certains d'entre nous au moins. Par contraste, un modèle névrotique, celui que privilégie finalement Freud, suggère non pas une positivité de l'être en relation individualisée, je ne crois pas qu'il n'y ait jamais de positivité chez Freud, mais une essentielle ambivalence ou une incertitude affective, aussi bien que représentative, ce qu'on pourrait appeler, comme j'ai essayé de le faire ailleurs, un mal-être constitutif du sujet, corrélatif bien sûr du malaise
de la civilisation. Alors, je vais m'arrêter là parce que autrement, je dépasserai encore plus que je ne l'ai fait le temps qui m'a été imparti. Il me restait quelques considérations de conclusion. Je dirais simplement une chose, si vous permettez, avant de me taire. C'est que sur cette base, je crois possible des comparaisons intéressantes entre la façon dont les trois auteurs que j'ai mentionnés comme classiques, c'est-à-dire Spinoza, Marx et Freud, il y en aurait sûrement d'autres, traitent des apories ou des tensions internes de la notion de transindividuelle ou de transindividualité. Chacun d'entre eux a une façon spécifique de développer une ontologie de la relation, c'est-à-dire d'expliquer que la relation précède et commande les termes qu'elle relie ou qu'elle constitue, et par conséquent de surmonter l'antithèse métaphysique de l'individuel, de l'individualisme, si vous voulez, méthodologique ou pas, et du holisme ou du sociologisme. Bon. Et un premier point d'intérêt réside naturellement dans la comparaison ou dans la confrontation de ces constructions du rapport ou de la relation fondatrice, donc aussi évidemment différentes façons qu'ils ont de produire à partir de là l'idée, l'analyse, la description de phénomènes de socialisation d'un côté ou de totalisation d'un côté et d'individualisation de l'autre. Mais ce qui me frappe, et naturellement c'est la relecture ou l'étude du texte de Freud, en même temps d'ailleurs que je faisais l'année dernière à nouveau, pour la première fois depuis très longtemps, un cours sur l'éthique de Spinoza pour des étudiants anglais, c'est cela qui m'a convaincu que pour chacun d'entre eux, il y a quelque chose comme un point de fuite. C'est-à-dire un point, si vous voulez, où la tension interne du transindividuel devient visible et même devient l'objet privilégié de la réflexion du théoricien ou du philosophe. Alors évidemment, ce n'est pas du tout le même. Bon, il ne faut pas que je recommence d'exposer. Il me semble que dans le cas de Marx, c'est le communisme. Dans le cas de Spinoza, c'est la science intuitive. C'est la connaissance du troisième genre qui est aussi conduite, comme nous le savons. Donc, si vous voulez, c'est la sagesse. Et dans l'état de Freud, c'est la névrose, comme je viens d'essayer de le montrer, c'est-à-dire la condition commune, la condition qui nous est commune. Et naturellement, à chaque fois aussi, et je laisse cette question entièrement ouverte, il y a deux stratégies possibles, deux façons d'interpréter ce problème. Ou bien on pense qu'il s'agit d'un point limite, c'est à ce moment-là que le transindividuel, surmontant les antithèses métaphysiques, trouve une espèce de forme achevée. Pour le communisme chez Marx, il est clair que beaucoup de lecteurs l'ont compris ainsi, et pour les troisième genre de connaissances chez Spinoza, c'est aussi un problème du même genre. C'est pourquoi j'avais cru pouvoir dire, ce que je ne dirais plus du tout aujourd'hui de la même façon, que le troisième genre de connaissances est lui aussi un mode de communication. Et il y a une autre possibilité, évidemment, qui est de penser qu'il s'agit d'un point de fuite. Il s'agit d'un point de fuite, c'est-à-dire un moment, en effet, où la problématique précédente s'avère, disons, incomplète, ou en tout cas insuffisante. Merci beaucoup. Επειδή έχει κρατήσει αρκετά η εισήγηση του Etienne Balibar, θα κάνω ένα σχόλιο υπομορφή ερώτησης, ερωτήματος στον ίδιο τον Etienne Balibar, το οποίο πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει περισσότερο το ακροατήριο να καταλάβει, να κατανοήσει το διακύβευμα από όλο αυτό το ζήτημα του διατομικού και της, ειδικά στον Freud και τη σχέση με τους άλλους δύο, τον Marx και τον Spinoza. Λοιπόν, ο ίδιος ο Balibar κλείνοντας έκανε μία υπενθύμηση τι είναι το διατομικό στον Spinoza. Στον Spinoza είναι ακριβώς το στοιχείο της φαντασίας, του πρώτου είδους γνώσης, δηλαδή το στοιχείο των παθών.
με το οποίο έχουμε αυτή την άμεση και αποτελεσματική επικοινωνία μεταξύ των ατόμων, των ομάδων και των μαζών. Στον Μάρξ είναι η εμβληματική φράση της έκτης θέσης για τον Φόερμπαχ του Μάρξ, ότι η ουσία του ανθρώπου είναι το σύνολο, ensemble στο πρωτότυπο, το σύνολο των κοινωνικών του σχέσεων, δηλαδή η ατομικότητα, το μεμονωμένο, όχι το μεμονωμένο ακριβώς, η ατομικότητα του άτομου είναι το σύνολο των κοινωνικών του σχέσεων. Και ερχόμαστε στο να κατανοήσουμε τι είναι το διατομικό στον Φρόιντ. Το διατομικό στον Φρόιντ είναι το ασυνείδητο, να το πούμε απλά, διότι το ασυνείδητο είναι πέραν των ατόμων. Δηλαδή το ασυνείδητο, όπως λέει ο Κονταλής, ένας Γάλλος ψυχαναλυτής, το ασυνείδητο αναφέρεται σε μια πέραν των ατόμων πραγματικότητα, η οποία σε καμία περίπτωση δεν είναι αναγόγιμη στο φαντασιακό ενός ατόμου. Το δεύτερο στοιχείο του διατομικού στον Φρόιντ είναι αυτό που ανέπτυξε σήμερα ο Τιάν Μπαλιμπάρ στο έργο του «Ψυχολογία των μαζών και ανάλυση του εγώ». Ευτυχώς είχαμε το σχήμα εδώ πάνω να το προβάλλουμε και να μπορέσουμε να προωθήσουμε ακριβώς αυτή την ανάλυση, αλλά αν μπορούσαμε να το συνοψίσουμε σε μια ιδέα, είναι ότι το διατομικό στο Φρόιντ αναφέρεται στη σχέση ανάμεσα στο σχηματισμό του εγώ και στο σχηματισμό των μαζών. Δηλαδή, αυτό που υπερβαίνει την αντίθεση ατομικής ψυχολογίας και κοινωνικής ψυχολογίας, όπως μας είναι περισσότερο γνωστό. Αυτή η σχέση, δηλαδή το διατομικό στον Φρόιντ, η σχέση του σχηματισμού του εγώ και των μαζών, αποτελεί μια δομή από την οποία καθορίζονται τόσο ο σχηματισμός του ατόμου, όσο και εκείνος των μαζών. Αυτό εντοπίζεται στο έργο του Μάρξ, η έννοια αυτή βγαίνει από το έργο του Φρόιντ, στην δεύτερη τοπική, τη δεύτερη φροϊδική τοπική που ανέλησε με το σχήμα εδώ ο Μπαλιμπάρ. Όπου έχουμε από τη μία την ενδοβολή του αντικειμένου, που λένε στην ψυχανάλυση, και από την άλλη η προβολή του σε ένα έξω, σε ένα κοινό συναισθηματικό στοιχείο που μπορεί να είναι το κράτος, ο φύρε, ο ηγέτης κτλ. Το διατομικό είναι η σχέση του πρώτου με το δεύτερο στοιχείο. Η σχέση αφενός με αυτή τη ενδοβολή του εξωτερικού αντικειμένου μέσα στο άτομο, με αυτή την προβολή στο έξω σε ένα κοινό συναισθηματικό στοιχείο. Και αποτελεί ένα πολύπλοκο σύνολο δομημένων αλληλεπιδράσεων και ταυτίσεων. Μελετώντας αυτές τις ταυτίσεις, τις πολλαπλές ταυτίσεις, κατανοούμε και την κίνηση της επιθυμίας μέσα στο στοιχείο των μαζών και την βάση για αυτήν, κατά αυτήν την ίδια την πολιτική. Συνεπώς, αν πούμε ότι το διατομικό είναι αυτό που είναι ανάμεσα στο άτομο και στο όλον, ανάμεσα στο άτομο και στην κοινωνία, δηλαδή η κοινωνία δεν φτιάχνεται ούτε ως το απλό άθροισμα των ατόμων, ούτε τα άτομα είναι τα απλά αντίτυπα ενός μιας μορφής που είναι στο όλον, στο εσωτερικό τους, αλλά έχουμε αυτή την συνεχή κίνηση μεταξύ των ατόμων, σχηματισμού μεταξύ των ατόμων και της κοινωνίας ή του ατόμου και του κράτους, η συγκρότησή τους δηλαδή. Αλλά λοιπόν, αν πούμε αυτό, τότε τίθεται το ερώτημα, ποιο είναι το όλον που μας φτιάχνει ο Φρόιντ. Και σε αυτήν την ερώτηση μπορούμε, αν κατανοήσουμε σωστά αυτά που μας είπε ο Μπαλιμπάρ, να καταλάβουμε ποιο είναι το διατομικό στο Φρόιντ και μαζί με αυτό και στους άλλους δύο στοχαστές. Στο Φρόιντ δεν είναι η συνολικοποίηση των ατόμων, αλλά η συνολικοποίηση των αισθημάτων των ατόμων. Δηλαδή πρόκειται για μια δευτερογενή σχέση. Πρόκειται για μια σχέση δευτέρου βαθμού. Όσοι για λίγο περάσετε και θητεύσετε στο στρουκτουραλισμό και στο μεταστρουκτουραλισμό, καταλαβαίνετε τι σημαίνει ότι φτιάχνω κάτι όχι με άμεσο άθροισμα των μελών μιας κοινωνίας, αλλά από τη σχέση τους. Αυτό ακριβώς, αν θυμηθούν και οι Αλτουσεριανοί, είναι και ο ορισμός του Αλτουσέρ για την ιδεολογία. Δεν είναι η παράσταση των πραγμάτων, αλλά η φαντασιακή παράσταση κτλ. Δηλαδή, στο Φρόιντ, η κοινωνία για την οποία μιλάει ο Φρόιντ, δηλαδή το διατομικό, δεν είναι μια σύνθεση των ατόμων, αλλά μια σύνθεση σχέσεων. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Και μπορούμε να θέσουμε τώρα ένα ερώτημα στον Μπαλιμπάρ. Αν λοιπόν κατανοούμε με αυτόν τον τρόπο το διατομικό στο Φρόιντ, τότε ο ίδιος είπε ότι μεταξύ των τριών στοχαστών, δηλαδή μεταξύ του Σπινόζα, του Μάρξ και του Φρόιντ, υπάρχουν ορισμένες αναλύσεις και ορισμένα στοιχεία στα έργα τους του διατομικού, τα οποία εξάγουμε σήμερα και προσπαθούμε να τα συναρθρώσουμε. Ο Μπαλιμπάρα μας λέει να μην
Έχουμε τις φιλοδοξίες για μια ενιαία θεωρία, όπως λένε οι φυσικοί για μια ενιαία θεωρία του ενιαίου πεδίου, οπωσδήποτε. Αλλά μπορούμε όμως να θέσουμε το ερώτημα της συνάρθρωσης των στοιχείων του διατομικού στους τρεις αυτούς στοχαστές. Ο Ιούς Μπαλιμπάρη ήταν σήμερα ακόμα πιο επιφυλακτικός για αυτήν τη συνάρθρωση, όπως ακούσαμε. Αλλά θα θέσω ένα ερώτημα για και να κλείσω με αυτό. Υπήρξαν πολλά εγχειρήματα στον 20ο αιώνα, κυρίως στη σχολή της Φραγκφούρτης και ο Φρόιδο-Μαρξισμός, συνέρεσης, συνάρθρωσης του Μάρξ με τον Φρόιντ. Δηλαδή, συνάρθρωσης του έξω, της κοινωνικής σχέσης, της μελέτης της κοινωνικής σχέσης και του έξω, με, ας το πούμε έτσι, με το εσωτερικό του υποκειμένου που υποτίθεται είναι η ψυχική ζωή του ατόμου και που μελετούσε ο Φρόιντ. Τα εγχειρήματα αυτά, ειδικά το φρόιντο-μαρξιστικό, είδαμε ότι ιστορικά απέτυχαν να εξηγήσουν ορισμένα πράγματα, το βασικότερο από αυτά ήταν ο φασισμός. Αυτό είναι και ο πολιτικός και ο ιστορικός λόγος για τον οποίο επανερχόμαστε σήμερα να μελετήσουμε το διατομικό στον Φρόιντ. Και όχι μόνο ο φασισμός, κάνω μια παρένθεση σε αυτό, αλλά και όλη αυτή η παλινδρόμηση στην υπνοτική υποταγή που ανέλησε ο Μπαλιμπάρη και θα μπορούσαμε να το συνδέσουμε με τα φαινόμενα τραμ κτλ. Δηλαδή αυτή η δίψα για υπακοή που δεν αναφέρεται στο μίσος αλλά στον φόβο και που δημιουργεί άτομα σε ένα δυστυχισμένο πλην όμως σταθερό και ασφαλές περιβάλλον. Λοιπόν, οι φροντιμοκριστές απέτυχαν. Αυτό μας δείχνει ότι υπάρχει μια συμβατότητα μεταξύ Φρόιντ και Μάρξ. Δεν μπορούν αυτά τα δύο πράγματα απευθείας να συναρθρωθούν και να συναντηθούν και υπήρξε η ιδέα μήπως χρησιμοποιήσουμε τον Σπινόζα ως μεσολάβηση μεταξύ αυτών των δύο στοιχείων. Κλείνω ερωτώντας τον ίδιο τον Ετιέν Μπαλιμπάρ, συμφωνεί με αυτήν την πρόταση να κάνουμε τον Σπινόζα ως την μεσολάβηση μεταξύ των δύο στοιχείων Φρόιντ και Μάρξ για να μπορέσουμε να έχουμε μια συνάρθρωση του διατομικού από τους τρεις. Ευχαριστώ. Déborder le temps qui m'était imparti, qu'il faut quand même que je sois plus sobre. Bon. Oui. Mais comment, pourquoi? Ah, évidemment, c'est l'objet hypothétique de ce travail que je ne suis pas le seul à mener, bien entendu, et dont j'avais espéré pouvoir donner une idée d'ensemble aujourd'hui, ce qui s'est avéré trop difficile. Bon. Les origines structuralistes de ma façon de travailler, que je partage avec d'autres, évidemment, bon, entraîne une certaine complaisance pour le formalisme, le jeu des permutations. Bon. Donc, ce que j'ai en tête aussi, d'une certaine façon, c'est que si on se concentre sur ces trois auteurs qui ont été sélectionnés d'une certaine façon par la réflexion philosophique de notre époque comme des interlocuteurs potentiels, on est obligé de commencer par faire fonctionner des couples. Donc il y a eu toutes sortes de travaux sur les affinités ou les complémentarités ou éventuellement les tensions existantes entre Spinoza et Marx, entre Marx et Freud et aussi Spinoza et Freud. Donc, à chaque fois, il est tentant, bien sûr, de faire intervenir le troisième, qu'on a réservé provisoirement, comme le réconciliateur, ou en tout cas, soyons plus prudents, comme le médiateur. Bon, c'est un jeu peut-être trop formel, même s'il peut avoir de l'intérêt. Mais pour te répondre et adopter, donc, soutenir ton point de vue, bon, je dirais simplement la chose suivante. On peut avoir dans un premier temps le sentiment que la construction freudienne s'installe complètement et uniquement dans ce que tu as appelé le champ de l'imaginaire. Donc, c'est-à-dire que les relations sociales dont il traite
relève fondamentalement d'une théorie de l'imaginaire. Naturellement, cet imaginaire n'est pas fait de représentations purement... ce n'est pas fait d'images. Il comporte une complexité intrinsèque. C'est pourquoi le mot de fantasme est peut-être plus satisfaisant. Bon. Mais de ce point de vue, même et surtout s'il y a, comme l'a parfaitement montré Lacan, un réel qui coïncide avec l'inconscient lui-même, le réel de l'histoire ou de la politique ou des rapports sociaux apparaît tendanciellement comme une zone d'inconnu et d'incertitude qui serait tout à la fois déterminante et absente ou sans représentation. Inversement, évidemment, si on se tourne vers Marx, et même si, bien sûr, nous le savons tous, la question de l'idéologie est centrale chez lui, ce qui semble comporter une sorte de primat ontologique, c'est le réel de la production, de la praxis, des relations économiques et des structures politiques. Bon. Il y a donc une double unilatéralité. Alors, les expériences, les tentatives de fusion du freudisme et du marxisme, appelées, comme tu viens de le rappeler à très juste titre, par des problèmes politiques pressants, qu'il ne faut pas confondre entre eux d'une époque à l'autre, mais qui quand même constituent une sorte de trace ou de répétition, de mécanisme de répétition dans notre histoire, le fascisme au milieu du XXe siècle, certaines formes politiques émergentes aujourd'hui, que tu viens de citer, que je n'appellerai pas populisme, d'abord parce que Yanis Stavrakakis me gronderait tout de suite, et puis je pense avec lui que c'est un terme qui doit absolument être déconstruit. Bon. Mais bon, toutes ces tentatives sont à la fois manifestement indispensables. Elle démontre surabondamment qu'il faut faire usage d'instruments analytiques qui viennent de Marx et de ses successeurs et d'autres qui viennent de Freud. Et en même temps, elle bute toujours sur l'impossibilité de les combiner véritablement dans un seul discours. Alors, c'est pas seulement parce que leurs points de vue politiques sont fondamentalement opposés, il n'y a pas de doute là-dessus. On peut toujours interpréter et utiliser un discours théorique au-delà des convictions de son inventeur. Mais c'est parce que, fondamentalement, la synthèse hypothétique qu'il constitue, comme dirait Deleuze, est une synthèse disjonctive. C'est en même temps une disjonction. Il n'y a pas de réconciliation. Bon. Donc il ne faut pas présenter, je m'arrête là, il ne faut pas présenter Spinoza comme la réconciliation de Marx et de Freud. Mais je crois qu'on peut présenter Spinoza, c'est ce que j'avais essayé de faire et d'autres l'ont fait aussi bien et même mieux que moi, comme un penseur, comme un théoricien, pour qui cette disjonction même est justement le problème théorique fondamental. Bon. C'est pourquoi il est tellement intéressant, et je m'arrête là, de constater que le transindividuel chez Spinoza ne se construit pas, là je te corrigerai un peu, simplement dans l'élément de l'imaginaire ou de la passion, mais se construit aussi dans l'élément de l'utilité que Spinoza identifie à un certain moment au moins avec la rationalité, et c'est la conjonction ou la combinaison qui n'est jamais équilibrée, qui n'est jamais stable, qui est parcourue par un effort de transformation, un conatus de transformation, qui constitue véritablement la pensée du rapport social chez Spinoza. Bon. Ma position n'est donc pas qu'il faut répéter Spinoza indéfiniment, même si on est toujours émerveillé par la puissance analytique que ces développements comportent, même aujourd'hui dans l'actualité. Mais ce qu'il faut essayer
de prolonger, et en effet, c'est privilégié à beaucoup d'égards, c'est le geste théorique mis en œuvre par Spinoza, à partir duquel on peut essayer de faire intervenir des points de vue hétérogènes.